Ti Masakbayan. Ti napalabas, agkabusor ti Pulida Ponso ken Berto. Pabasulon da Ponso at ti Pulida Berto tinang papatay iti maysa nga anak da. Kaya ti Puli ni Ponso apukawan ti Puli ni Berto. Ket no makaliklik da Berto iti riribo. Nagplano dagitoy amapan iti syudad. Iti maysa nga aldaw, saan ana igagara ang nagkalugan iti boss, ti anak ni Ponso ken ti anak ni Berto. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Saan ka na tumakdar? Saan ka nga anuan? Agis tandingak lang. Una saan, rumuarak. Narumor ka. Amangan na masalaw na ka ti. Tika William, ama nagdakdakas. Agtugaw ka lang nitayan mo. Tagtugawak man itarpad mo. Di ka pagaramidan iti dakas. Ado ti tao dito eh. Diyak kaya ti mabalod. Saan ka makaliklik na agpaiso? No pagaramidan na iti dakas. Taato ti tao ang makakita. Isong nagkalma ka lang. Nagkabusor man nagiti dadakkel ta. Awan ka po na. Tapno ure datakat nagkabusor man. Pudno ka diti bagbagan. Saan ka kadingag kintayag no kanayon tirinopak dagiti kapulyanta? Di mo kadi kayat ang magupad ti gurang-gura iti nagbabaitan tayo. Pudno ka tati bagbaga na ito yung tao. Papayag di ka sumumbat. Kaya't mo kadi ang magupad ti gurang-gura tayo. Hello, Gayam. Nakaawag ka, Mat. Adak iti bus. Pangaasim tao may naksabatan ni J Terminal. Apay nga umay kasabdan. Sigud mat asaan ka ngagpaspasabat Basta, kasapulak ti kaadnam. Saan ko nga ibagakan ka ti makagapo. Ibagak tuwing to nagkita ta. Sige man langan. Ada ka di pasarabok? Amok ama gusto ang tilito ko. Uno bunga tiratan. Ano tinalang? Sige nga, Rod. Umaya kon. Aguray at iji terminal. Agyaman nag. Kasapulak ti kadam ijay. Apaman ang makasangpetak. O sige, di kagdanag. Tasabtan ka, friend. Dandani siguro itanti anak ta iji syudad. Nulakit dito nakalugan na dagos. Sigurado. Dandanin makadano ni Jay. Kaano ka di mo't asumurot tayo, Ijay? Ang damot na bulod ko akabalyo pagsakayan tayo. Anda ti akin kabalyo, di ba ba? Alaan nanto ti kabalyo na apama na maksangpet tayo, Ijay. Ay, sapay ko ma. Tasaan na tayo ang masalamaan dagiti kabuso, Ijay Dalan. Anda na kay baga. Akanayon da kano iti madalanan amo mama. Kasano tayo nga rudan? Saan tayo ka din amatuloy? Insaganak ti amin. Mas daaw danto no awan tayon. Kasano? Anya apa nagsagana ti inaramid mo? Raya, agringkan. Adda tayo dito syudad. Nairidot mo Sige, dumsaag tayo. Nakarida paggayam. Itay pay Nairidot mo. Kalpasan nga da kinasarita mo iti cellphone mo. Ika dalan tabi kinasarita. Nangag ko ti imbaga. Kabutan na kade. Isungag pasukon kahit ikaadalan ta. Sige, bumaba ako. Hindi. Inayaran ti mo pa. Saan ka ngagdardaras? Di ka matkamatan? Nay! Oh, kulak kami na inayaran. Nay, kaglis kalakit nga ron. Agor ka, tatulungan ka. Anya ka diti inaramid mo iti kayim ko, si Max.
Max? Mga yabak iti pulis. Imbagak akumpat iti imak tatulungak. Ngam di namat kayat, nagdardaras matan. Anay ko, nailigos sa tisaka. Kanya tinapasama. Nay, Tultulungak. Tan, naikaglis iti dumsaag. Nailigos sa tisaka na. Naligos? Wano induron mo? Ang kabusor kayong samay. Ah, nay pagalisak gayam. Maditi pa nagdisok iti baba. Napandagak tisakak. Ay, naklakit din o dinangran na ka ni Max. pag tinulungan ta, sige, ilutak tisaka na. Barang agsoble ti sigod. Sige nga, Rod. Aramida mon. Punso, di kay ka di manan mapanagsaon ejay dalan. Saan man? Mapan kami, kalpasan ti panangan tayo. Kat, indak nga ron baga. Na isagana dan timakan, tapno mangantayon. Agawaam nga rod ang mga nulumabas da, kat saan mi ida ang masalamaan. Ibusan nyo nga ron No dalakit di makitayo, saan nyo apalabsan ti gondaway. Uray saan mo nga ibaga? Dayta ti aramiden mi. Ha, ay pakaragsakak No adamarsing iti pulidaya akabusor. Di dalakit dinamnamaan nga addamang saad kadakwada. Tanabayag nga insardang mi tinapan nagsaad. No apay mo't ngamin nga insardang yo ti agsaod. Kasano? Kat into nagsad kami. Timot kadwak ti Marsing. Ngam ita, masirib kamin. Awan laket ti Marsing kada kami. Manglimlimo tayo. Tapno di na tayo madlaw dagiti kabusor. Masapul ka di pay. Tapno awan mapasamak ka na tayo. Manglimlimo akas babae. Tapno di na pagarupan na siyak ti lumabas. Masapol ang manglimlimo ka mat. Tapno di na kadangran. Sa bagay, numadlaw da asyak ti asawam. Sigurado adang randak. Isungaro na masapol ang manglimlimo ta. Maliklikan pa'y tirangat. No di na talakit ti mabigbig. Sige, kasta ti aramidan tayo. Tapno awan mapasamak aranget iti nagbabaetan tayo kadagiti puli ni Punso. Kapilitan nga agpaldaak. Kansak ti mangawit kadagiti dadakkel as shoulder bag. Enton makadanon tayo ijayan ti kabalyo. Darasin tayo. Tapno makandanon tayo dagos iti kalsada apagurayan iti boss. Iso kahayam nga da nakita aguma ang maskara nga adda atidog abuok na. Babaan ti maskara. Didak mabigbig. Ipagarup ganto a babae ak. Ket, kumusta nga ite napanan nyo, Punso? Adda ka di mo't lalalaki anarseng ijay dalan. Awan matilimabas ijay dalan alalaki. Panay mat babae tilimabas. Te makrot ka di dagiti lalaki iti puli ni Berto. Apengay, adidan agparang. Nalapit ang nagbutang dan kada tayo. Di da pa yan mapmapan ijay kabakiran, manipod kinamat mi ida. Kat, kasano nga rudan tinatay nga anak ta? Di ta ka din maebalas? Kunatimay sa anak kasaritak. Nga da nakita na apana, akaarngiti pana, ana iwakwak idi, iti bagiti anak ta. Armas ka di te puli ni Berto? Saan ka tumat? Kaarngiti armas dagiti dayo amang anop. Dagiti aggapo iti sabali abantay. No kasta. Taga ite sabali abantay nga rod. Tinakasalaw iti anak ka. Nalabit akasta.
Nakita ngamin ti kadwa tayo, ti panadagi ti taga sa bali abantay. Kas jay latta ti itsura, ti panada. I-relax mo ti sakam ta iguyod ko. Masapol nga agsubli ti naligos. Max, sigurado ka nga mong tiagilot. Amok mo't basit. Nagsakit. Saan niya ta ako maro ni guyod mo? Basta saan mo nga ipatangkan ti sakam. Tapno mayat ti resulta na. Tapno may subli ti naligos. Sige, ta iguyod ko. Mayon na't kumat nga agpayson. Nagsakit unay itay. Isa na rigatan ka. Ta medyo nagcramps ngamin ti muscle ti butoy mo. Timangkan ngamin. Gapoy ti madya pa nagdisom. Oh, nakaginawa ka kadi iti pananggiguyod na iti sakam? Wan nga rod, nagsakit unay itay. Agyaman ako unay, Max. Awanan niya man na. Ala, agtaksi kayo na mapaniti boarding house yo. Amangan na malingkos ka manan. Kasi ka, papanamatan. Itulod kay ko ma. Ngam sigurado ang mabutang ni Rhea kanyak. Sige, tayo nakmatan. Kung naklakit din o anya ti aramidan ni Max kan ka itay. Dinardaras ko ngamin ti bimaban. Naigalisak. Napandagak ti may sa asakak. Iso siguro naligusak. Nasimpat matgayam ti kabusor yo. Saan nga kang agin-agin lang? Tapno makaasidag kanya, kat maaramid na ti madiapanggap na. Day tati saan tangam mo? Adalat ta amak ko. Amangan no libatan nak inton asidag kami ni titunggal maysan. Sa bagay, adang agpayso ti tao analaing nga agpamarang. Masapol nga agan nadag. Anya ti amok ngay, no pampamarang laang. Kumusta ti sasaadan nyo iti lugar nyo? Adda ka di manen napasamak aklanwar idinagawid kayo da ito holiday? Awan matkit di, ma'am. Nauman da tatang ko iti rangat. Pimanaw da ni jay lugar mi. May mayat ti lumiklik iti riripo. Nga may mayat kumano agkapya kayon. Day tamat ti taktari gagayak, ma'am. Kapya ti tunggal puli kan tribo. Awan ko matigurang gura iti tunggal puli. Padasak akasarita ni Max. Barang maisardeng tiguran gura ti puliyo kan ti pulida. Tila ang problema. Kat ti kapulian mi anabati ijay lugar mi, ma'am. No siguro agkapya kayo. Ininot damat nga agkapya. Makita dati patag ti panagkakapya. Manualawas apad padaanan mi Deji Aberto. Ngam awan matgaya man ti pamilyana di ta masakupan da. Anya, awan da di ta masakupan da. Napanandangay. Dahil tati saan tayong amo. Nagururay kami iti angin. Awan gayam Deji Aberto. Nagbutang dangat ako ka? Ha? Takrot mat gayam jay awanan bain. Naibaga na kano, anauman iti rinupak. Te kunamket di akat takrot. Naglibas api manaw. No aso ko ma, kat imbaag na ti epos na api manaw. Ha? Sabagay, sayang lang ti banog kan panak para kan kuana. Kumusta nga itinagaplayam iti trabaho lakay? Naalaak bakit? May saa akong aminiro. Ay, yaman pa'y apo. Imbag dito yan taawan ti kabusor. Agla ko akmot iti kumporme.
tapno adamot pagsapula. Adakan ka na ita. Adamat pagpuunam. Tinaglakon tayo tibaka tayo. Sakbaya pimanaw tayo. Iti lugar tayo. Mangkita kiti abangan tayo apagpwestuak nga aglako. Sapay kumata mayat agasat ti agur-uray kada tayo ditoy. Agtalag tayo iti kaasi ti Apo. Di na tayo lakit baybayan. Tasaan tayo matadakas at tao. Inton bigat. Mangrugi akong nagtrabaho. Kumusta ti lugar yung, Max? Nagkapya kayo ka din? Imposible ang mapasamak na ita, ma'am. Nabayagan nga dagurang-gura na iti apong kandadakkal mi. Di mo ka di kayat nagpatinggaday taaguran-gura yun? Kaya't ko launay, ma'am. Diyak kayat apati anak ko to. Kat agtultuloy da nga agrarangat. Nasaya at day taantarigagay mo. May mayat matlaang no agkakapya kayo. Anya ti mabalin mo nga isingasing, tapno agsardengan day taaguran-guran. Ikagumahag apatin na gani Rhea, ma'am. Ha? Patinagan? Anya ti kayat mo asawan? Agayatakin ko na, ma'am. Numaayat nak. Agbalin kami amay-may sa pamilya. Saan to mat siguro nga agrarangat pa nagiti dadaktal mi. Sige, Barok. Tarigagayak ti panagbaligim. Padasag latamot akasarita ni Rhea. Kumusta ti sakam, Rhea? Mayatan, Max. Pangasim ta din ako madangran. Nagkaadalan ta ni iti lugar tayo. Idi ko mapaya dinangran ka, nadagurakin ka. Ha? Awan guram kanya. Nabayagan nga kitkita ta. Adda ka di palabutang mo kanyak. Mapabasol na ka di. Sa anak pa nakiraman iti anyaman arangat da. Saan ko mapatida tayo? Kat agrarangat man. Kakaasi ti agbalin a pamilya tayo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwaya na denggen, tituloy te serye tayo italawas ang napauluan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo, di masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer Recording Technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Di Masakbayan. Di napalabas, tapno maliklikan tirangat. Nang limlimon ni Berto akas babae, tapno makapanaw da ijay lugar da, asan amabigbig ti Pulida Ponso. Iti matpagadalan, nagsarita da Max ken Rhea. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo, di masakbayan. Nabayagan nga kitkita ta. Adda ka di palabutang mo kanyak. Mapabasol na ka di. Sa anak kiraman iti anyaman arangat da. Saan ko maapatida tayo kat agrarangat mat. Takaasi ti agbalin na pamilya tayo. Nauma da ama itirangat. Iso apimanaw da ijay lugar tayo. Awan tan iti lugar tayo kunam. Day tatipod no. Didan kayat ti makirangat pay. No kayat datatang mo abukudan ti kabakiran. Ipabusoy da kanon. Ininutak idangal ko yan. Alipatan da kumantigura da kada kayo.
maalukoy mo nga taida? Ikagumaak dayta, Rhea. Anya ka di ti pampanunutam, anak. Kasla mariribukan ka man. Imbaga ni Max, akayat na ngagkapya ti puli tayo kan pulida. Ha? Agkit-kita kayo iti anak, dagijay anaranggas. Lading itak na saan ko nga imbagbaga na. Diyan kayat ngagdanag kayo. Agkaadalan kami pa iti universidad. Awan ka di tinadlaw mo ama di atignay na kontrakan ka. Awan mat nang. Naira na nagkalugan kami iti bus. Idinagapuak iti lugar tayo. Kat, awan tinadlaw mo ama di atignay na. Awan, ina. Ididinardaras ko abim maba iti bus. Naigalisak. Napandagak ti sakak. Tinulungan nak. Inilot na tinailigos asakak. Saan nga tanga agpampamarang laang? Dayta ti atap ko ididamo, ina. Masapol nga agrida, mak. Kaamam mo nga agkaadalan gayam ti anak na, kan ti anak na punso. Aniya. Imbag no sana dangaram na niya putot tinarangkas. Naibaga na kano akayat nan agibusan ti gurang-gura tayo. Di na kano kayat mairaman ti agbalin a pamilya na, itinabayagan agurang-gura ti puli tayo. Naitamat ti tartari kagayak. No, agpaiso ko man dati ang imbaga na. Nagsayaat ko man. Anya nga ta ti pamuspusan. Tapno aggibos ti susik, itinagbabaetan tayo. Natangken ti puso na di Aponso. Isa tiyaklamon. Agum da. Naranggas da. Mas daawak nga ron. Napudno nga tamat laeng, ti anak ni Ponso ani Max, iti ibagbaga na. Yam na ko na ni Rhea. At tinulungan kano ti anak da, ti anak ta, hindi na igalis. Saan mo ka de anaamuan? No sa denote nagbakwetan da Berto at Takrot? Saan mat nga mo dagitim nagdamagak? Ti pagsidawak. At da kami ijay dalan, iti aldaw nga impagada nga ipapanaw da. Awan mo te sa bali apag na anda. Kasano ngay, adayo nakita eda? Burbur siya nga rod kanyak, no kasano ang nakalabas da asaan mi anakita. Amangan mat no nakaturog dagiti kakadwam, idilem mabas da. At dalata nakariing no iti rabii. Isu amas daawak, no kasano da nakalabas. Demo baga, akas dala angin alim mabas. Wah, at da nga ta anting-anting deje a tao? Pag ko naamat nga ada anteng-anteng na. Una, tanu ambusin mi ida, at da marsing kada kami. Idin tawan kadakwada. Ita, nakapanaw da asaan mi ida anadlaw. Ada sabong di tatugaw mo. Asino nga tatinay kabil? Saan nga nga dala ang nakalipat? Kita nga Oh, ada note na ikabil. Ada nga agpaiso. Basaag man. My peace offering for you, my sweet lady. Nagana sa sweet lady ka, no? Ay, imbagban. Sino nga tatinang ikabil dito eh? Adan atap ko. Peace offering ko na. Kaya't naasawan. Sigod akaapa mo no kabuson mo. Ni ka di Max, tidakda ka matam? Isula ang ti kaapa ti pamilyam. Saan ka di? Oh, di ni Max. Inaramid mo ka diti singasing ko nga aramidam? Uwan, ma'am. Sapay ko matagbaligi ak. Awan papanan na, no dirumok matirik na nakan ka, no kanayon mo asagutan iti puraw asabong. Nakitak nga yung misa may dinabasa na tinote, ma'am. Ibagam a peace offering, tapno matignay to ti puso na. Inaramid ko rita, ma'am. Kat agyaman na kiti singasing yo.
Saan nga min arumbang nga agtultuloy, ti saan anain kalintagan anabangunan nyo nga ugali ti apo, kandadakkelyo. Saan mo ka din akagura ni Max? Saan ko matakagura? Adala ang amak ko kankwana. Tama no pagaramidan nak iti dakas. Iti kaddayo dito'y syudad. Awan ka diti madlaw mo amadi agandat na kan ka? Awan pa'y matkit di. Ngam adala ang amak ko. Nasingpat mo ti panagkita kankwana. Ngamin, tinulungan na ka idi na igalis ka. Inilot na ti sakam. Matikawak nga rod. Binaybay anak ko man idi na igalisak. Ngam saan mat? Ita, inikan na ka pa iti sabong apis offering ka no? Nabawasan mo ti amak ko kankwana. Manipod tinulungan na. Ala, sabay ko matagkapya kayon. Naksayan ka din tibutang mo kanyak. Amo ti Diyos adi ka mabali na saktan. Ladingitak no kinabutan ka iti kanlabas. Di ka mapabasol no kastaman tinariknam. Angam, agkidawak kumakin kay ti may sa apabor. Anya ka di day ta apabor, Max? No mabalin ko ma. May sardengan ti gurang-guray ti pamilya tayo. Kasano ko ma? Kat naranggas ti pamilyayo. Sa anak mo't anarangkas. Isungarod ano mabalin kat agtinulong ta adwa. Anya ti aramidan ta, Max? Umuna, agsiningad ta. Tapno mapunas ang mamimpinsan ti buteng mo kanyak. Mabalin? Ikarik, saan ka adangaran? Agpanunot akpay, Max. Sapay ko ma, tama kapag panunot ka, Rhea. Mayat ni tarigagay ni Max para iti puliyo kan iti pulida. Nagmayat ko man, nupudno day ta atarigagay na. Agdua-dua ka kadipay laang? Panagkita kat napudno mo't iti ibagbagana. Kasano na saan apudno? Isagmak ko kaditi kapuliak. May salaang akamalik. Marpuog ti pulimi. Iti ima dagiti pulida. Ay, maamakaklakot nga rot iti bagbagang. Ay, matikawak. Uray siyak, matikawak mat. Saan arumbang ati pusok ti pagandarag. No di kat ti utak ko. Tapno saan amay sagmak ti pulimi. Bilibak ti panangipatag mo iti puliyo. Saan arumbang ay sagmak ko ida? Pulimi tinakataya dito eh. Maawatak ti rignam. Adakan ka ti amin apangadang. Amok, amasirid ka. Awan da Berto, isu amapan miripugan ti alad abato, itinagbabaetan ti masakupan tayo. Nasaya at mat. Ngam tila ang pamilya ni Berto ti Pimanaw. Sino nga ite nang sandikan ko na ite kaawan na? Amang ano nakapkapso ti simukat kan kuhana. Nalakaaripuugan ti alad. Lumasod tayo, kat agawan tayo ti daduma ang masakupan da. Namnamaak nga agbaligi kayo, tawanan day ti Aberto. Maabak yu lakit di da. Lakit di. Rumaot kami, apaman nga agsipngat. Saan kami amaturog a babae? Masapol nga agkakaysa kami. Amang kid daw iti panagbaligi o iti rangot. Pagsagana ak dagiti kakadwak. Agbalasiw kami iti nagbaetan akarayan. Sige, Ponso. Namnamaak nga iyawid yu ti baligi. Apay adi ka makaid na lakay. Adda ka di parikot. Anda kadwa tayo anak kapanit yada signal na. Inyawag da, nga da kano espya anang ibaga. Arumaot kano nagiti kabosor iji purok tayo. Anya, ingaraw damanan ti kinaagom da. Rumaot damanan.
Nakasagana ka numat amin nga agwanwanawan. May timbreda karagiti daduma. Babaan ti talian nakakabit karagiti agduduma akay kayo. Dagiti pagilasinan, no adda umasidag akabusor? Wan, bakit? Inyawat mi amin dagi jay, sakbay api manaw tayo ijay. Insurok kadagiti kakadwa ti aramiden da, no adda paggan. Sapay ko ma, tasaan nga agbaligi dagiti managdakdakas. Sumungsungad pa lang dagiti kabusor iti karayan, amon ti parawanawan ti aramiden da. Agkuti dagiti tali. Kasano no agkuti dagiti tali, no agangin. Numayangin ti tali. Sumurot ti tali iti papanan ti angin. Sa balimat no dapaggan, ta maguyod akas lamay palsiit ti tali. Madlaw mat ti parawanawan, pagilasinan dayta nga dakabusor. Rhea, apay kasla madanagan ka? Impadamag da ka ni ama. Aron maut ka no ti kapulyan ni Max ija purok mi. Anya, talaga ka di adakas ti kapulyan ni Max? Wan gayam. Agom dala unay. Ti kayat dakat isu dala ang ti agbyag ija lugar mi. Kasta ka di? Isumot lagayam akabutang mo launay ni Max? Jak amo. No amo ni Max da ito'y ama paspasamak ija lugar mi. Masapol nga ipakaamom kan kwa na ti mapaspasamak. Nalabit nga amunan. Karbangan na amaamuan. Inak ibagakan kwa na. Sige. Dinardaras ng tinapan itiayan ni Max. Imposible asan nga amo ni Max ti mapaspasamak ija lugar mi. Max, amom ka di nga agdandanag ni Rhea. Tarumaot ka no ti kapulyam ija purokda. Anya? Agpaiso ka di timbagam? Kasano ko mga amo ni Rhea? Ada ka na nang yawag iti amana. Ay, delikado nga rudmanan. Nurim maot da ama iti purok da Rhea. Masiguradom ka di amangabak ti puliyo kontra kadag iti puli ni Rhea? Lamin adon arim maot ti dauluan ni ama. Ngam kanayon da nga agawid anak sayan da. Nalalaing ti puli da Rhea. Apay nga rod akanayon arum maot ti kapulyam. Jak manamo ka ni ama. Sana madidigra. Ure kanayon da ama bawasan. Kaya't ko ama kasarita ni Rhea. Agpaiso ka di timbaga ni Elsa. Kasano nga amom? Kat adayo tayo mat. Ada nang yawag ka ni ama. Ada nakapan iti adda signal na. Ladingit ak ti mapaspasamak iti lugar tayo. Sigurado nga damaren marsing iti pulimi. Madanagan unay da ama. Amangan kanuno makalasod da tatang mo iti masakupan mi. Sapay ko matasaan. Anya nga ta ti maaramidak. Tapno mapasardeng day ta arangat iti nagbabaatan ti puli tayo. No addala ko mamaaramidan ta. No apay ngamin mat day ta aklanwar adinakkalan ti puli tayo. Saan ko apulos nga anugutan day ta? Jak kayat kirangat. Idandanagak dagiti kakasinsin ko iti purok mi. No kayat ko mati pamilyak. Kat umakar kami mat akas iti naramid dagiti dadakkel mo. No makaumay damat dito amangan no da kami ti pagpupudutan da. Ayag te kakadwayo, Ponso. Apay ngay abi masit kayo. Kasano ang napasamak day jay? Umas asidag kami pailaang. Kat pinasabatan da kami iti adu apana. Anya, kayat mo asawan. Awanan dagiti daddo maakakadwa tayo anapan nakirangot. Masapol asublian mi ida ijay karayan. Saan mi ida naala, taado tinangkamat kada kami. Kayat mo asawan, naabak tayo manan. Agsakit ti ulo kadagijay apuli. Kasano nga taarit puogan ida?
Adda nga ta anteng dagiti apole. Apay asaan da ang maabak? Dayta mo ti atap ko. Addan sa ngagpay so anting-anting da. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, ituloy te seryetayo itaalawas ang napauluhan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, babaan kan ni Rhea. Naamuan dagiti dadakkel na nga agkaadalan da kan ni Max iti universidad. Naamuan da pay at tinulungan ni Max daytoy. Iti na ipagalis iti bus. Iti matpagadalan, sinagutan ni Max ni Rhea iti sabong, kas peace offering na. Iti may sangal daw, adda nang yawag ken ni Berto, arumaot dagiti kabusor, iti masakupan da. Iti simang patdapon so iti purok da, nasdaaw ni Lisa nga asawa na. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas ang napauluhan. Gurang-gura, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Wah, agsakit ti ulo kadagijay apuli. Kasano nga tarip po ganida? Adda nga ta anteng dagiti apole. Apay asaan da ang maabak? Dayta mo ti atap ko. Addan sa ngagpay so anting-anting da. Masapul nga rod. Amatagit kwa tayo ti anteng-anteng. Kasano kuma? Saan tayo nga ammo no anya aklase dayjay nga anting-anting? Anya nga tangay dayjay aklase ti anteng-anteng. Nagbilagkit din. Tapulos asaan tayo ida ang maabak. Manun tinapasag kadagiti kakadwa tayo. Nasakit unay tinakam ko. Paisaganam ti mainom anasangar. Tapno makalipat kami. Ne, punso, adda pa'y gayam sugat mo. Naapgas nga rod. Imbag tatakyag laang, tinakaipalokan ti pana. Kasanon ngay, no adda sa bidong ti pana. Isu nga rod apairwar mo tinasangar apangontra. Ugasan nyo itinasangar. Tapno mabugwan ti sabidong na. Saan ka no nagbaligi na itiring maot? Ano ka no pa'y tinapasag ka nakwada? Nasigudan dagiti parawanawan, isungayin sa ganahan da. Yaman pa'y apo. Saan nga miin nga ipalubos ti apo ang maabak dagiti agtalakken kwa na? Madama ka no tiragragsak kay lugar tayo. Adda parte amang angay, agrarag-uda. No nasigudan da, kawatan nga rod, nga awan tinarpuog nga alad abato. Pudno na ita, bakit? Mayat tinapanunot ko ang maaramat atali. Nausaren, nagiti parawanawan. Talilaang, nga mabalaagan ti kakadwa, no adda sumungad adidigra apatauden ti kabusor. Ano ka no tinapasag akabusor? Sayang, tatakyag ka no lang tinatamaan kan ni Ponso. Saan ka din nga adda sa bidong dagiti pana, dagiti kakadwa? Pudno na ita, bakit? No di daan mo ti makaagas iti dadya sa bidong, inot ang maapektaran ti salon at ni Ponso. At nagadin damag yo, no kasano tinapasamak arangat iti lugar tayo. Saan da kano ang nagbaligi alimasod iti masakupan mi? Adan sapay kano sugat ni tatang mo iti takyag.
Hindi pa lang ibagbagak ka ni ama. Aliklikan dan ti rumaot. Takanayan da amaksayan. Imbagam day ta kadakwada. Wan. Dinanugnak pa ni ama. Taimbes ka no asyak ti mangi dauloy kirangat. Siyak ka no pa ti mga nawa kadakwada. Saan ka nga rod nga umanugot iti aramid da? Pudno reta. Isong inawagan dak ni ama iti takrot. Max, imbag ka simangpat kan. No adda ka kuma. Amangan no saan an agsanod da amam itirangot. Ya takrot kamot ngamen. Saan a kinatakrot ti mangliklik iti paggad? Ngam kinamaag tagsabay ti apoy. Daita ka di tinagawidam ditoy. Imbes nga ang kaibalas tinapasamak. Kayat yung kadi nga inakmat agsaba akas simot-simot ina. Kayat yung kadi amay bus kami amin alalaki itipuli tayo. Kasano nga ron ang makabalas tayo? Numabutang kamat. Saan ko akabutang tirangat no pang salaknib ina? Ngam no timapan ka agsaba iti apoy. Sabalin na saritaan day ta. Anya te kayat mo asawan. Di kay kadi maasyan kadag iti naulila. Gapo iti day ta arangat. Manon tinapasag. Gapo iti minamaag arangat. Masapo lang mapantayo ti ospital tapno maagasan kayo, ama. Tapno maamuan, tiruar, ti mapaspasamak ditoy. Saan ang mabalin ang makibiyang dagiti pulis iti mapaspasamak ditoy? Amoy mat gayam amay kaniwas ti mararamid. Apay nuliklikan yon ti kastoy. Tapno saan tayo amay boss? Jack pulos kayat amang ngaganday tanga imbagam. Awan ti takrot iti puli tayo. Napatag ti masakbayan ti agbalinto a pamilyak, ama. Jack kayat ang maulilan to dagiti anak ko. Gapoy ti day taarangat. Jack kayat ang makita ti rupam ditoy. Awan puli tayo abakla kan takrot. Agsanay kakit di, tasika ti sumukat kanyak. Ladingita ka, ama. Kayat ko ti makaturpos. Taag-trabaho ak para ti pamilyak. Saan kat atap no makirangat? Pumanaw ka dito'y sangok. Kagurak ti tao at akrot. Ladingita ka, ama. Masapol ang makaturposak. Ipamuspusak ti agturpos. Makitak tiliday iti rupam. Adda ka di manen parikot. Masapol nga trabaho ak. Tapno makaturposak, ma'am. Pinapanaw dagi di balay mi. Tadyak kayat agsanay ang makigubat. Adda amok ang mabalin a part-time job para kadagiti estudyante. Ijay ti papanam. Pagyamanak, ma'am. Masapol ang makaturposak. No di da kayat nga agawidak. Gapo tadyak kayat ti makirangat. Awan mabalin ko. Dayawan ka iti kastapang ngadeng mo. Madi nga mintiranget iti nagbabaetan ti tunggal puli wenno klan. Diyak kaya ta mabangunan ti agbalin to a pamilyak tinagulo a lugar, ma'am. Rombeng laeng. May mayat matlaeng ti kapya ngem ti gubat. Awan resat agubat ti klanwar. Amom kadi a pinagtalaw da ni Max ije balayda. Tadi na kayat ti agsanay aman nakigubat. Ha? Kas na ka di, ma'am? Kasano ang makaadal no pinagtalaw da? Simrak akas working student. Adda part-time job na. Kasla isun ti mang paadal iti bagbagi na, ma'am? Tapno saan laeng asumardang. Tinulungak ang makastrak iti trabaho. Tapno ituloy na matlaeng ti agadan. Kaasimat nga rod ni Max, ma'am. Di na kayat ti makiraman itirangat iti lugaryo. Iso akinay kayat na ti ag-working student. Pudno nga rod ti bagbagana. Adi na kayat ti makiraman itirangat ti pulida. Kan ti pulimi, ma'am. Pinagtalaw ka nun ni Tata Ponso ni Max. Tadi na kayat ti agsanay aman nakigubat, tatang.
Napatpateg ka ni Ponso ti gubat ngam tinasaya at masakbayan ti Polina. Kat nagsardang ka din ni Max nga agadal? Saan, Ama? Tinulungan ti maestrami anak kastrak iti trabaho na. Part-time job ka no. Tapno may tuloy na matlaang ti panagadal na. Kaskal tayo. Di naman kayat tiriribok. Kasta kumamat ti amana. Kasano nga ta amaalukoy tayo ti amana? Amay sardeng kumanday to'y aklanwar. Masiguradok amarigatan tunlay jay tanasugatan. Isa pilitin ng agsanay ti anak na. Ngam, saan akayat ni Max ti agsanay? Iso a pinapanaw ti amana. O sino nga ta tidutukan manan ni Ponso a sumukat ken kuana? No saan matakayat ni Max ti sumukat ken kuana? Kaasimat ni Max sama. Pinagtalaw da piman. Ponso, saan matan nga agimbag day ta imam? Nakarkaro matalintag. Mangayab ka itinalaing nga albularyo iti purok. Di amuna ti agduduma abulong ang makaagas. Adan pinaayabak amang ngagas at tagad di tababa. Nalaing kano day jay. Dandani siguro itan. Sa balin ti ut ang mariknag. Kaslag kapsutang pa yan. Sinalbag dagijay apuli. Tinamaan dakit din iti pana. Basitan dagiti lalaki dito purok tayo aman nakigubat. Inot daan na pasag noing kayo rumaot. May samat dayjay Max. Inutil. Di pa'y makatulong. Nang ro na ngamin kan kuana ti kuna na apanagadal na. Ang makaadal pa'y nga ta ita. Tawan mo na ita da nga allowance na. Nagbakwit kit din ti sinalbag at akrot. Kabaulam ka di mo lang ti agadal kabayatan ti panagtrabaho? Wan ma'am, ikarkarigatak. Good. Aganos ka, tano makaturpos ka, dakkel atulongkan ka para iti masakbayam. Madanagan na ka ni ama, ma'am. Natamaan iti pana nga da sa bidong na. Diyak mo na niya ti sa bidong inaramat na iti kalaban da. Apay asaan amapan iti ospital? Sa bali ti ugali tinataengan iti lugar mi, ma'am. Kay kayat da ti bulbulong apangagas. Ngam ad-ad da ang maisagmak ti salon at ti amam. Saan da nga minakayat ang maamuan na iti pulis ti mapaspasamak arangat. Iti nagbabaadan ti pulimi, ma'am. Madlaw akim motong ni Max. Manipod nagtrabaho, kabayatan nga agad-adal. Saan ka di? Awan siguron oras nang aginana. Kan agluto iti kanan na. Imbagkit di, kasaan nga inmanugot iti kayat ti amana. Nga iso ti mangidaulo iti klanda. Raamag ti pangadang na. Adi na kayat ti mangidaulo kadagiti kakadwana. Sa anak-anak bindot iti obserbasyon ko. Nasingpat a tao ni Max. Idida mo. Ada pa nagduadwak iti kinatao na. Ngam itatamakitak ti panagsakripisyo na. Tapno laang makaadal. Nasukatan iti panagraam. Makikam ka din ni Max? Deje o. Ada iti tugaw na. Akas lang na bambanog. Kagap-gapo na siguro iti trabaho. Mabitlaan tada papanak. Hi, Max. Saan pa'y amang rugi ti klase? Tada ka no basit meeting da, ma'am. Adadanom kan tinapay dito eh. Mangantayon ka da, Elsa. Isumat lagayam apimanaw ka itay, tanapan ka gimatang. Sigud at tinapay itibag ko. Danom tinak ginatang. Ultimo danom, magatang di ti syudad. Iti lugar tayo. Nadalos ti darom iti ubog. Sana magatang. Mayat ti agyan ijay no awan ti rinupak.
Sana na day tati pagsaritaan tayo. Mangan tayo kit din. Da tayo pailaan ti adda dito eh. Agyamanak tanelak amak iti danom kan tinapay. Kinapudno na, mabisinak mat kan. Isong arad amangan tayon. Patuluyom ka diti mapanagpasyar iti lugar tayo. Inton makaala kiti liv ko, isuntol ti ipapal ko. Manglimlimo ka kadimanan? No kasapulan aramidan, tapno awan mapasamak arangat. Huwag kaasimat ti mairaman. Ay, no apay mat ngamin akanayon arangat ti adda iti ulo dagiti kabusor. Kung tinagdamagak, asaan unay nga umasindag dagiti kabusor iti bedeng, manipod na sugatan nila kay Ponso. Kumusta nga tamat tanday di anak kay Ponso? No di da nasarakan ti gusto apangontra iti sabidong ti pana, inot ngagkapsok. Makitam ka diti sabong iti tugaw mo? Saan nan apuraw, no dikat nalabasit? Asino nga tati nang ikabil? Masiguradok ati kabusor mo. Awan kabusor ko. Awan ita, ngam adda idi. Ita, naragsakan ti panaglangin nyo. Naragsak ka, saan ka di? Di ka man, mangsutil ka manan. Agpay sumot. Kabusor idi damo. Ngam, asawan to iti udi. Unay day ta asawan. Si kaman. Uy, awan dakos iti imbagak anya. No anya ti mandar ti puso, masapul asurutan. Ay, Ponso! Ponso! Anya ka di masamak mo. Ay, agrain ka. Ponso! Anya ti kayat asawan ti tagtagainap ko. Apay, anya ka di natagtagainap mo. Nakita ni Max nga umununag iti gayong-gayong. Ha? Kat tultulungan mat ni Berto nga yaon. Ang mga nagkita da, kat nagrangat da. Ngam, apay atultulungan na. Agkabusor tayo kada Berto. Apay kumatulungan na ni Max. Balektad ti tagtagainap. Diyan nakitam atultulungan na. Ang mga parparigaten na ti kayat ang sawan da jay. Kasta nga ta. Sinalbag tumat namin day jay Max. Di nakat kayat ti agsanay, akas man nakigubat. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluhan. Gurang-gura. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para itiradyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributaso. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Di napalabas, nakapungtot ni Punso kaputan abak da arim maot, kat nasugatan pa'y daytoy. Naragsakan mat ni Berto ay dinadamag na asa na nagpaligi, dagiti kabusog da. Idi nakaawid ni Max, insingasing na kadagiti dadakkel na, asar dengan dan tirangat, kat makikapyada kuman. Nagpungtot nga rod ni Ponso, kat pinapanaw na ni Max. Papagayam, denggen tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Gurang-gura, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Baliktad ti tagtagainap.
Jay nakita matultulungan na. Parparigatan na ti kayat asawan day jay. Kasta nga ta. Sinalbag tumat day di anak bihag. Di nakat kaya ti agsanay akas man nakigubat. Kayat nakit din ti kunana apa nagtorpos na. Day tangarod ti pakasurunak. Di pa'y makatulong. Ay, kasano pa'y amay balas day taan nagpanakam. Kasjay mat nga day jay asenal bag. Makapadismaya. Lalaki pa'y mat nga rod. Jay mat may sanga anak ta. Napasag. Adi tay pa amo, no asino tenang pasag. Hello? Asino da ka di? Na-aksidente ni Max. Nadumpar ka no iti motor. Impan ka no ti pulis iti ospital. No addawayayo kin ni Elsa, ingkay man basit kitaan. Adanas ka namin nga aramida. Anya ka ospital, ma'am? Ijay ka no General Hospital. Basta mapan kayo ijay. Masigurado nga awan ti kadwa na ijay. Sige, ma'am. Agpakadakpay kadaina. Sige, basang. Da kayo pala ti makaamukan ko na. Kaasimat. Wen, ma'am. Awagak ni Elsa. Tagkita kami di ospital. Anya ka di tinapasamak, Max. Iti mat pedestrian lane tinagnaak. Pagdardarasak tapno sana kamaladaw iti trabaho. Dinalapos nak tinakamotor. Nakitam ka di ti plate number ti motor? Inala ti pulis ng tulong kanyak. Nagkari ang makaamo kano iti panaka-hospital ko. Anya ka di tinadangran kan ka? Dahito imak. Simentuan da kano na maramdama. Da fracture na. Kasano ka makatrabaho iti fast food? Wan nga ron. Nagmalas matan. Sapay dandani tayo nagturpos. Adumanan ti babayadan tayo. Amom ka di, no asino dayjay nakadalapos kan ka motor? Saan? Ngam ko na ti polis anangato kano ti adal na. Nagalis lang ti kalsada. Iso adi na siguro na kontrol ti motor na. Imbag man tadakan di ti ospital. Ayan ni Max, grabe ka di. Saan matkit di? Ada nadangran iti ima na. Sementuan dahin ton madamdama. Inak gumatang iti reseta ti doktor. Kanjay aramatan da amang semento iti ima na. Indad ka din ni Max ti paggatang mo? Wan. Intad ka no tinakadalapos kan kwa na. Rumbong laeng, adyo nakadalapos ti aggastos kadagiti amin nga agas. Kan bill iti ospital. Wan mat ka no. Si dadaan mat dyan nakadalapos. Ala, kuyugan ka mapan gumatang iti agas. Intang harudan. Nagtungtong tamatan dito'y dalan. Inta ni Jay butika. At tuyan dagitin paghatang ti doktor. Saan ka di pa'y nga imay? Saan pa'y man? Madamdama siguro. Naut-ut
Kadi, day tala fracture nga imam? Naut-ut unay itay. Ngam adda injection ng tudok da. No siya, kabutan ko ti injection. Agkidamak, tatlo jak makita nga itudok na kanya. Na ospital ka kadimot. Saan tayo, Mat? Idi nagpabakuna ak. Ilaylayat da pay lang ti injection ti tagkidamakon. Ha? Takrot ka ba't kaya? May mayat ano kita no sagino ti pangitudukan da. Imawag ti Maestra Dareya na aksidente kano ni Max nga anak ni Ponso. Kasanon ti anak ti kabosor. Maamuan tayo tun sumangpet ni Rhea. Sabino ka ding ospital. Grabe nga ta, tinapasamak ken kuala. Ijay kanumot General Hospital. Mapanak tuman ba ti jay? Inak kita ti kasasad ti kabusor tayo. Adda ka digura ijay tao. Awan basol na, saan ka di? Awan gurak, nang runak at tinulungan na ti anak ta, idinaigalis iti bas. Mangrekapakto, taumayak man. Wala, taintamad kita ti kabusor ang nagbalin agayam ti anak ta. Tata Berto, Nana Melba. Oh. Apaya kasla nakigtot ka, Barok. Saan kami akabusor? Kumusta ka, Barok? Di mo ka din nakita at limabas ang motor. Aapay adin alapos na ka. Pedestrian lane matayan ko, Nana. Ang dardarasak tamalada wakilin iti trabaho. No, maminsan nagdardaras tayo. Kumita tayo iti kanawan. Ngam di tayo kumita iti kanigil. Isa mapasamak ti aksidente. Agpasuray tata. Kimita kiti kanawan, ngam sa anak ha kimita iti kanigil. Ado ti kasjay, Barok. Di da kitaan ti agsinumbangir sakbay amo malasiw da. Kasta tinapasama kanyak, Nana. Ita, nasimenton ti imak. Diyak pa yan makatrabaho. Nimbaglakit di kaimalaan tinadangran. Lugay ti ulong. Adon ti imbay nangagasken ka. Agam kumutong kamutlata. Di da kamut maagasan. Oh. Inutil da amin. Awan pa kagunggunada, herbularyo. Basol dagiti kabusor. Maamak pa yan dagiti nabat-bati aman nakigubat tayo arumaot. Dagiti makuna ang maingal. Ngay muna iti sango iti rimaot kami. Tinaudatal. Dagiti abda iti udi tinakalasat. Nagsanod da. Idi nakita da anapan na ti imham. Nagsanod akmat. Iti nakita ka napasag dagiti kakaduak. Maladingita na kiti napasamak.
Kadagiti ka kadwa tayo. Dakal ti pukaw tayo, iti dayjay nga iraraot mi. Uray ko mamat, no sana ka chay ti anak ta. Kayat na ti agyan iday syudad, ngem ti tumulong kadagiti kapulyan na. Kumusta ta'i, Mambaro? Idi inyawag ti pulis kanyak tinapasamakan ka. Awanak ditoy. Tay tatimbagan ni Rhea, ma'am. Imbag tay may dakan Elsa. Didak binaybayan. Sapay kumatada kayo kin ni Rhea ti mamagkapya kadagiti puliyo. Sapay ko, ma'am. Nasaya ti pamilya ni Rhea. Imay pa nagiti dadakil na iji ospital. Kasta ka di. Tila nga rod dadakil mo ati parikot. Wan na rod, ma'am. Inton agturpos kami. Agawidak iji lugar mi. Talo koyek ida makikapya. Wan ko ma. Tapno makarik na matikapulyan nyo iti kapya. Saan lago ba? Dahil ti tarigagay ko, ma'am. Ti kapya iti lugar mi. Kablawan kayo iti paragturpusyo at alo. Kablawan kayo at talong agagayam. Agyaman kami unay kada kayo, ama, ina. Agyaman kami unay kada kayo, nana, tata. Agyaman kami, nana, tata. Uray awan timbayan ang kuyog kang kabarok. Saan ka ngagliday? Ta nakaturpos ka lang ta. Tinaskan kat naawat mo ti diploma. Uwan tata. Awan na kaumay, tadidaan mo ngagturpusak. Masakit ni ama. Saan mat ang mapanawan ni ina? Ita tanakaturpos kang pandatyaramidang barok. Mapan ko ipakita ti diploma kada ama. Kalpasan na. Alukuyok ida makikapya, tata. Sapay kumatagmaligi ka, barok. Nagawid ka ba't sika, takrot? Di kayo kadi maragsakan ta nakaturpusak, ina. Adto'y ti diploma ko. Matulungan ka di day ta diploma ti sakit ti amam. Saan ka di amay mayat? No ibalas mo tinapasama kan Juana. Ubingak pala iti. Nakirangrangit ang daama. Manon tinapukaw akakatwana. Ita, masakitan gapoy tiday tarangat. Eso nga rod, asika ko matimangi tuloy. Naawatam. Saan kayo kadi amasayangan iti biyag ko, ina? Ha? Kasanon, nusyak mo ti mapasag. Wano kas kanya ama pana, kat ininot ako mapsot. Ha? Dinakman esoro. Kaad ado pailat nakan ko abagas ngam sika. Kayat ko ti maddaan iti pamilya. Ngam jak kayat mapasag da iti gubatan. Kasta ti panang ipatag ko iti pamilyak, ina. Apay. Siya. Di kay kadi empatag.
Panay pateg kadi ti ibaon ti anak ama kigubat. Sana kas di tinagbanagan ni ama, no saan agapo iti gubat. Ti diploma ka ma, may sako na maestro. Saan ka di amay bayat? No si katimangi daulo, iti man nakigubat tayo. Tapno matay, wano mapana akmat, akas kata kayo, kasta kadi ama. Akin putot kadikan ka. Taapay anak karo titakrot mo. Saan akin natakrot ti mang birok iti kapya para karag iti patpatgan iti biyag. Anya ti kayat mo asawan, takrot. Numadda anak iti pamilya. Diyak kayat ngagbyag da iti butang. Iliklik ko ina iti pakatayan wano pakadangran. Isok ka di nagawit ka. Tapno'y bagam da kita. Kayat ko ang makikapya tayo tapno agbyag tayo anatalina ay ama. Nawaya nga awan kabusor. Kan awan pagbutbutngan. Maalukoy nga tani Max dagiti pamilya na amakikapya. Diyak mamati amakikapya na diya tao. Nakiteng ti panagpampanunot na diya arabiyag. Saan nga tama ay ayo da punso? No makita dati diploma ti anak da. Dita mo bakit? Maamuan talaga ito nagsubli di siyudad ni Max. Ikararag tayo ti panagbadliki na. Tapno makaginawa tayon. Tapno awanan ti gubat. Sapay kumaa, tamatig na iti puso da punso. Nagmayat ko mano kasta ti mapasamak. Ado ti makaginawa. Nagsuble di syudad ti anak ta. May sagaya man ang maestro. Putot ko kadiday jay. Pinanunot mo ka di nga imo natin sawang mo. Apay, ada ka di sa bali nga asawak, Ponso. Awan darami atakrot. Maingal kanaturad kami. Mangibabain iti puli. Makapain tomat ti saom. Endon kwan pinanawan ka. Makapasuron. Papanam kuma. Huh? Nagadumat ababalay dito ay masakupan tayo. Kunaklakit din. Numapan ka mati jay syudad. Saan? Angam, nulabsam ti agsaw kat makapainsulto. Amangad no panawan kan. Masurunak lang amin. Iti kinatakarot de jay abakla. Kumusta ti panagawid mo? Natangkan ti ulo dagiti dadakkel ko. Jak mabawing iday ti kapanonotan da. Saan ka maawanan iti namnama? Jacket ti pa nag-review tayo ti panunutan ta.
Tapno naan anay ti panagbalintaman nursuro, Max. Imbaglakit din. Tagda ka amangan andingay kanyak. Nang rona no kasto maawana nakitinamnama. Gapoy iti ugali dagiti dadakal ko. Saan ka mabalin abaybayan iti kastoy kasasad mo, Max? Agyaman akunay kan ka, kan iti pamilyam. Nasingpat kayo. Kaya't ko kumama takasta ti pagbalinan ti agbalin to a pamilyak. Nasingpat. Saan aman nakiriri? Mapanak samet eja syudad. Tenak man kitaan. Nuanya ti aramidan ni Max. Anya ti aramidam. Nuada katua na babae. Ha? Amangan peket din no day ta babae ti makagapo. So adi na kaya ti agyan dito lugar tayo. Sige. Amo ka na laing ka nga agaramat iti balisong. Iwakwak mo ti balisong. Iti asino man akadwa na babae. Matong palponso. Tay tati kayat ko mapasamak. Iti asino man a babae amang lapad iti tarikagay ta. Ti mangi daw ulo iti kakadwa ang makirangat. Anyapay dagiti sumarunlo ang mapasama. Papagayang di uliwayan na denggen ti paggibusan ti seryetay itaalawas ang napauluan.